Абон налӕвӕрд уазӕг у Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Уӕрӕсейы Гогинов Таймураз. Уый фембӕлд ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ ӕмӕ сын радзырдта, кӕцӕй рацыд йӕ фӕндаг, куыд амалиуӕггӕнӕг, афтӕ. Цы аразын хъӕуы, цӕмӕй дын ӕнтыст уа дӕ куысты, афтӕ ма сдзуапп кодта скъоладзаутӕн дӕр фарстатыл дӕр. Таймураз чысылӕй фӕстӕмӕ архайы спортӕй. Ӕрӕджы уый снысангонд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны баскетболы федерацийы сӕргълӕууӕгӕй. Дӕ бон хорз, Таймураз. Мӕ бон хорз, махӕн дӕр. Стыр бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Цӕттӕ дӕ абон ӕргомӕй сывӕллӕттимӕ дзурынмӕ? Мах алыхатт дӕр цӕттӕ стӕм ӕргомӕй дӕр дзурынмӕ, бынтон ӕргомӕй дӕр. Уӕдӕ табуафси мидӕмӕ нӕм рахиз. Дӕ бон хорз, Таймураз, мӕ ном Хуыгаты Лерӕ. Радзур ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Мӕ бон у разурын цыбыртӕй мӕхи тыххӕй. Чъребойаг адӕймаг дӕ ном райгуырдтӕн, фӕдӕн шестой скъола, тынг уарзын мӕ скъола, мӕ дарддӕр махуыр акодтон Чъребайы университет, уый фыццаг образование, стӕй дарддӕр финансовая академия ахуыр кодтон Мӕскуыйы. Мӕ дарддӕр афтӕ цъусгай-цъусгай райдыдтон аразын карьерӕ. Мӕ кӕсы Бостон мӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ. Мӕ бон дӕн торговый представитель Республики Южная Осетия в Российской Федерации. Рабон хорз, Таймураз. Тыбылты Олег. Скъолайы дӕ уарзон ахуыргӕнӕг ӕмӕ предмет? Ӕз, честно, нӕ куы зӕгъон, скъолайы бирӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ уыди мӕ предметтӕ та фылдӕр фылдӕр уарзтон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди математикӕ фыццаг, стӕй уарзтон химия, физикӕ и дальше по убывающей. Фылдӕр, фылдӕр уарзтон точный наукӕтӕ, мӕн ӕнцондӕр уыдысты, ӕмбӕрстон ӕй сӕ тыххӕй сты. Мӕ афтӕ мӕ уарзон наукӕтӕ уыдысты. Мӕ ахуыргӕнджытӕй та алы ахуыргӕнӕг дӕр йӕхи фӕд ныууагъта, мӕ цӕуылдӕр уарзын, уважаться кӕнын, мӕ джы кӕйдӕр рахицӕн кӕнын, конечно, зын у, фӕлӕ джы уыди бирӕ афтӕ, чи абон дӕр баззадысты мӕ зӕрдӕйы, мӕ хъуыдыйы, мӕ фӕстаг экзамен куыд и русский языкӕй. Мӕ мын иу четыре уыди в итоге ӕрмӕст русский языкӕй, иннӕтӕм нил дӕр пьӕттӕ уыдысты мӕ изложение уыди, если мне память не изменяет. Мӕ Инна Михайловна Зубко уыди мӕ русский ахуыргӕнӕг, мӕ мӕ фӕрсы Гогинов, не дам с глаголами как пишется? Мӕ как, кстати, как пишется не с глаголами? Раздельно мӕ ста слитно ныффыстон, мӕ мын чи ошибка уыди, соответственно, золотой медаль нӕ райстон, фӕлӕ райстон серебряный медаль. Мӕ уый, конечно, бахъуыды кодтон. Мӕ ахӕм случайтӕ бирӕ уыди, кӕсы ахуыргӕнджытӕ ысчӕх хъуыды кӕнын мӕ сӕ уважать кӕнын. Дӕ бон хорз, мӕ ном хуыйны Гаглойты Дима. Куыд бизнесмен, афтӕ дӕ фӕндаг кӕцӕй райдыдта? Куыд бизнесмен, афтӕ мӕ фӕндаг райдыдта, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр навыктӕ кӕдон гыццылӕй адӕймагӕн йӕ хъуыды уыдысты мӕ срӕстӕджыты уыдтӕн мӕ сахъхъӕн. Уыцы рӕстӕджыты уже хъуыди кусын ӕвӕд Ирыстоны зындӕр сӕрд уыди мӕ райдыдтам мах гыццыл, бынтон гыццыл сывӕллӕттӕй кусын ӕз уже Отче мӕ фыццаг куыстытӕ уыдысты 13 14 азыдӕй. Уже райдыдтон кусын, мӕ кастӕн куыд аразынц бизнесмӕ, непроизвольно ращыди афтӕ. Уый тыххӕй мӕ кӕмӕдӕр куы кӕсыс, куыд у йӕ успех, уӕд мӕ ды дӕр уым куы уӕд цъусгай-цъусгай впитываться кӕныс мӕ. Уӕдчигӕн мӕ бизнес райдыдта тъекы ссад куы вгӕдтон, уӕд уӕдчигӕн мӕ фыццаг къухсӕфтӕ куыд бизнесмен уырдыги райдыдтон. Дӕ бон хорз, мӕ ном Тедеты Виктория. Ныртӕккӕ Ирыстон цы рауадзгӕ продукци рвиты Уӕрӕсемӕ? Нӕ Ирыстонӕн уыди зын рӕстӕджытӕ. Мӕ мах нӕ Ирыстон свосстановливать кодтам, мӕ йын рохыстыстӕм уырыссагау зӕгъджӕн экономика развития. Мӕнӕн ис уже махӕн ис стыр потенциал, мӕ даже нӕ Ирыстонӕн йӕ ном куыд у уырыссагау Южная Осетия уже уым ис хъармдзинадмӕ, уже уым ис афтӕ бренд ис уже Южная Осетия. Мӕ абон куыдӕй зонӕм, афтӕ экспортмӕ сӕ Ирыстонӕй нӕ дзӕбӕх дон. Дзӕбӕх фӕткъуытӕ, дзӕбӕх бӕгӕны, дзӕбӕх сӕн мӕ мын ӕзнон ноджы байгом и иу дзӕбӕх завод, кӕсы Джени, уый дӕр экспортмӕ ӕрвитджени консервтӕ мӕ дзӕбӕх соктӕ, вареньетӕ. Так что самая разнообразная палитра экспортных позиций. Дӕ бон хорз, Таймураз, ӕз дӕн Бигъуылаты Давид ӕмӕ мӕм ис ахӕм вопрос: амалиуӕггӕнӕджы куысты цы у иууыл зындӕр? Ну, ӕз ерын уже фылдӕр дипломатон куыст кӕнын, фӕлӕ амалиуӕг кӕд алы куыст дӕр уым хуызӕн. Мӕджы иуыл зындӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый мӕ дӕ хъуыддаг дӕ дӕхи сомбоны мӕ дӕ хъуыддӕгты аразӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый алкӕмӕн дӕр, алчидӕр йӕ ныфс нӕ бахӕссын байдайы. Сӕмӕ ӕмбарай, что дӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ дӕ финанстӕ сты иуылдӕр дӕхицӕй кӕнгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у зын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх базадын куы уай, мӕ скъолайы дзӕбӕх куы райсай цыдӕртӕ, алы предмет дӕр бахъӕуын байдайы мӕ, уӕд дын ӕнцондӕр уыдзӕни, афтӕ мӕм кӕсы. Дӕ бон хорз, мӕ ном Козаты Алекс. Дӕ куысты дын мотиваци цы дӕтты? Уый джӕх фарста у. Алексей молодец, джӕх фарста радтай. Разный мотивациятӕ и. Мӕ куыд амалиуӕггӕнӕг джӕх ныхас у мӕ зӕрдӕмӕ сӕумӕ. Иу уважаемый лӕгӕй фыццаг фехъуыстон мӕн самал кӕнын исты нӕ. Мӕ уарзӕм амал кӕнын вообще мах. Мӕ разный этаптӕ вӕййы, разный мотивация, фӕлӕ мӕ бон у зӕгъын дыууӕ дӕр. Ацы сӕрды мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ сӕрибармӕ хӕдбарзинадӕй хуыздӕр ницы кӕуыл сӕуыл тох кӕнӕм мах дӕр нӕ Ирыстоны рагӕй мӕ куыд дӕ Ирыстоныл афтӕ дӕхи дӕхуыдтӕг дӕхуыдтӕг дӕхиуыл дӕр гъуымӕ дӕхи тыххӕй дӕр гъуымӕ тох кӕной мӕ сӕмӕй хӕдбар уайы мӕ сӕрибар. Уый у мӕнӕн мӕ фыццаг мотиваци, цӕмӕй дӕхуыдтӕг дӕхицӕй уой зависимый. Мӕ дӕхуыдтӕг кӕдӕм дӕ фӕнды, уырдӕм сӕуай, мӕ дын уо фадат. Мӕ сордофтӕ конд у, мӕ абон сӕрибарзинад борсты кӕны хсайа. Афтӕ у сӕрд, к сожалению или к счастью, мӕ мӕнӕ уый у мотиваци, цӕмӕй сӕрибар уай мӕ зӕххы цъарыл фылдӕр азилай, фенай, мӕ дын ахӕм фадӕттӕ. Мӕнӕ уый у мӕ фыццаг мотиваци. Ну, даже нӕ зӕгъдзӕн фыццаг, дыууӕ мотивациятӕй сӕ иу. Цӕмӕй мын уа фадӕттӕ, мӕ уын сӕрибар. Мӕнӕгӕн мӕ фенон зӕххы цъарыл бирӕ кӕмдӕрты уыдтӕн мӕ адӕймаг сас фылдӕр зӕххытӕ фены, сас фылдӕр паддзахадтӕ, сас фылдӕр культурӕтӕ уыны, уыйас мӕ бон раздӕхӕм фарстамӕ, шы ӕндӕр сӕмӕй дын ӕнцондӕр сӕрыны, уый тыххӕй хъуамӕ феной ӕндӕр паддзахадты куыд сӕрынч, мӕ мӕнӕн уыди мӕ путешествиетӕ, сӕмӕй мын фадат уа, уый уыди мӕ мотивациятӕй сӕ мӕ дыккаг мотиваци та мын ис, уый у мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Абон мын йӕ торговый хъуыддӕгтӕ кӕдон сты, уый та мын у мӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ мӕн ӕз ӕй зонын, мӕ мах бирӕ ӕзты фӕтох кодтам нӕ хӕдбарзинадыл, мӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ хӕдбарзинады фӕстӕ размӕ расӕм нӕ Ирыстон дӕр суа, куыд зӕххы цъарыл ис бирӕ успешный паддзахадтӕ. Мӕ сӕмӕй мах дӕр уӕм афтӕ размӕсыд паддзахад, мӕ макӕмӕй фӕстӕдӕр фӕлӕ уый та у мӕ дыккаг мотиваци. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ мӕ Цхинвал, мӕ мӕ Ирыстон. Цы хъӕуы аразын, цӕмӕй амалиуӕггӕнӕг ӕнтыстджын уа? Бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы аразын, цӕмӕй ӕнтыстджын уа, фӕлӕ алцыдӕр условный ӕнтыстджындӕр кӕмӕ гӕсгӕ бара, уый дӕр важный момент у, фӕлӕ аразын та хъӕуы. Мӕн ардӕм куы рацӕйцыдтӕн, уӕд мӕнӕ ам сыхаг агъуыст чи у музыкалон скъола, уым ис дзӕбӕх фыст, кӕд ӕй исчи исчи бакасти фыст чи музыкалон скъолайыл. Ничи ӕм бакасти, уымӕ уырдыгӕй куы ацӕуат, уӕд-иу ӕм бакӕсут мӕ. Ӕз ӕй бафарстон абон мӕ ӕрымысыдтӕн, ӕвзонг лӕппу куы уыдтӕн, уӕд куы ацыдтӕн Уырысмӕ ахуыр кӕнынмӕ, ацыдтӕн ма ахуыр кӕнынмӕ Ирын, Ирыны фадӕттӕ, ӕвӕд ӕндӕр фадӕттӕ уыди, ӕвӕд, ӕвӕд нын паспорттӕ дӕр нӕ уыди нӕма. Бынтон лица без гражданства уыдыстӕм. Ерын диссаджы фадӕттӕ и сывӕллӕттӕн ахуырӕн нӕхи университет, диссаджы университет. Уырысы хуыздӕр университеттӕн сӕ дуӕрттӕ гом сты ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахуырдзинад у йӕ бын, йӕ основа. Дыккаг тон мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ сӕй кой кӕнын райдыдтон ныфс, ныфс, ныфсджын хъуамӕ уой. Мӕ ныфс та у мӕнӕ сӕмӕй райдыдтон журын. Спорт, ахуыр, фӕндаг, сӕрд иуылдӕр афтӕ у дӕрдтыл, дӕрдтыл у ма кӕдӕм ма хъуамӕ ӕнӕзивӕг хъуамӕ уа мӕнмӕ гӕсгӕ. Адӕм ӕз ӕз мӕ сӕрды ӕз мӕнӕ мӕ иу 15 хатт самолетыл ратӕхын, батӕхын иу хатт дӕр нӕ фӕзивӕг кодтон никӕдӕм мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ цӕ нӕ бон у, куы зӕгъӕм, фондз шыдӕр кӕсы у важный уыдонӕй сты нӕмӕнгӕй у ахуырдзинад тынг нӕмӕнгӕй стӕй афтӕ цъус дӕхимӕ дӕр хъуамӕ внешне кӕсай, уый дӕр важный у. Важный у спорт, сӕрды взӕгтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ирын ахӕм фадӕттӕ ис, ӕмӕ цы взӕгтӕ ахуыр кӕнут вообще школайы уырыссаг йеддӕмӕ ӕмӕ ирон, английский дӕр. Взаг дӕр тынг взаг куы зоныс, ноджы сосыл дӕр ӕвзаг зоныс, уыйас дӕ мохс хуыздӕр кусы ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ взӕгтӕ, взаг ахуыр кӕнын у ноджы мӕнӕ зоныс ирон взаг шы у, взор у, взаг у дуне. Иу дуне у ирон взаг, дыккаг дуне у уырыссаг взаг, ӕртыккаг дуне у англисаг, ӕмӕ сас фылдӕр дӕ дӕ кругозор сас фылдӕр у. Уыйас дын ӕнцондӕр уыди мӕ мӕнӕ музыкалон скъола сфысти дӕ ныфс, ныфс, ныфс мӕнмӕ гӕсгӕ уый у йӕ дӕ ныфс ном дӕ фӕндаггаг. Мӕ здоровта, мӕ ныфс мӕ дӕлармы бакодтон, мӕ осыдтӕн уым Уырысы быдыртӕм. Дӕ бон хорз, мӕ ном Санахъоты Лана. Куысты мидӕг командӕ куы фембырд кӕныс, уӕд дӕ хъус фылдӕр цӕмӕ фӕдарыс? Мӕнӕн тынг ахсджиаг у мӕ командӕйы уӕнгтӕ куы вӕййынц профессионалтӕ. Йӕ хъуыддаг чи мбары, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ махӕн абон ис ахӕм рӕстӕг, кӕд хъуамӕ бамбарӕм, мӕ нӕхицӕн афтӕ аскъуыддзаг кӕнӕм, цӕмӕй чи саразы, чи сы куыст ис, уым хъуамӕ у профессионал. Профессионализм мӕнӕн у фыццагыл, мӕ дарддӕр та иннӕ фарстатӕ базовые вещи там образование, само собой. Ӕз иуӕй хатт бакӕсын байдайын, мӕ вӕййынц профессионалтӕ ӕмӕ сын высшее образование нӕ вӕййы, мӕ дӕр фӕдызӕрдыг кӕнын байдайын. Ахуыр сыдӕтты дӕмахс сахуыр вӕййы кусын, мӕ скъуыддзаг кӕнын сомбон дын шы задачатӕй вӕры куысты уыдон. Мӕ само собой бакӕсын байдайын и образование исын высший уӕлдӕр образование или нӕ уидхемӕ гӕнӕнимӕ дын мо мӕ профессионалной ой, фӕлӕ уӕддӕр шыдӕр задача работӕхджини офте схонӕм кӕсы ды носкъуыддзаг кӕнджынӕ уидхемӕ ды ушы фонджоз кӕсы там хсӕзоз дохтуртӕ чидӕртӕ фылдӕр ахуыр кӕны дӕм афтӕ фӕкастимӕ, что ды уже тыхджын дӕ, фӕлӕ уый мӕнӕ усеттӕм миниуджытӕм кӕсынц. Дӕ бон хорз, Куымӕридтаты Мурат. Лидермӕ цы миниуджытӕ хъуамӕ уа? Алчидӕр райдайын байдайы вӕсахъхъӕнӕй, гыццылӕй райдайын байдайынц аразын мусы миниуджытӕй хъуамӕ райдайдзынӕн. Мӕ миниуӕг у уӕддӕр ахуырдзинад мӕнӕн мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр. Мӕм кӕсы ахуырдзинад, стӕй уӕддӕр мӕнӕ ма сӕлджырдтон музыкалон тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы фыст. Ныфсджындӕр хъуамӕ уой, ну бынтон ныфсджын нӕ, мӕ афтид бассейны нӕ донӕй сӕрӕгӕпп кӕндӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ цъусджын ныфсдӕр дӕ хъуамӕ уа, стӕй ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ хъуамӕ уай адӕймаг кӕсы зоны барын, мӕ ма гӕпп кӕной, ма хыл кӕной, хъуамӕ уступад кӕнат. Мӕ уый дӕр у сӕйраг миниуджытӕй, сӕйрагдӕр миниуджытӕй сӕ иу. Барын хъуамӕ уой, хъуамӕ уой уӕзбын, макуы хъуамӕ гӕпп кӕной, мӕ тагъд кӕной. Уый тыххӕй мӕ тӕвдӕй иуӕй хатт цыдӕртӕ саразыс. Ахъуыды кӕной иу ӕхсӕв, куыд растдӕр у, сбарайӕ. Мӕнӕ уыцы миниуджытӕ мӕ ма джис иу цыдӕр. Мӕ иу хатт дын шыдӕр куы нӕ расӕуа, уӕд дӕ къухтӕ ма хъуамӕ руазай. Мӕнӕ нын баскетбольный клубимӕ хонын ӕрбацыдмӕ. Стӕй мӕнӕ уыцы качествотӕ иуылдӕр кӕдон сты. Конечно, спорт спорт тынг бирӕ дӕтты ахуыр йеддӕмӕ. Цъус хъуамӕ мӕнӕ сӕмӕй райдыдтон мӕ ныхас. Спорты куы вӕййыс, уӕд мӕнӕ чызг сфорста команда. Уый хъуамӕ ӕмбарай, шы ролы хъазы дӕ команда дӕ успехӕн. Дӕ командӕйы вратарь ракуы мӕ пенальтиутӕ куы уӕд нӕ рамбулджынӕ или там нападающийтӕ сӕ буцтӕ зыгъуыммӕ куы скӕной, мӕ бурти куы нӕ кӕной. Мӕ ӕз мӕхуыдтӕг дӕр баскетболмӕ фӕсыдтӕн, шорт-шерӕмбуты футболмӕ дӕр фӕсыдтӕн, стӕй легкий атлетикомӕ дӕр сыдтӕн, каратемӕ дӕр сыдтӕн. Дӕ царды ахӕм хъуыддаг ис, кӕцы аразыс алы бон дӕр? Ӕз алы бон дӕр аразын уый куыстимӕ баст чи у. Кӕд алы бон дӕр даже улӕфгӕ дӕр куы кӕнын, искуы, уӕддӕр кусгӕ кӕнын, уӕддӕр ацӕуын дӕр бӕстӕтӕм мӕ куы улӕфын, уӕд кӕсын, або уыдон та куыд кусынц, уыдон та цы та аразынц. Мӕ ӕрвылбон дӕр, ӕрвылбон дӕр аразын ӕз иу цыдӕр. Кӕсу баст куыстимӕ мӕ йӕ ном хуыйны кусын мӕхиуыл. Дӕ бон хорз. Мӕ ном у Коцты Анна. Цы ӕнкъарӕнтӕ дӕм ӕвзарын кӕны зындгонд адӕймаг кӕй дӕ? Зындгонд адӕм мӕнӕ ма мӕнӕн у мӕнӕ куыд Бурсомдзелимӕ уырдыгӕй куыд у, афтӕ мӕ хуызӕттӕ тынг бирӕ мӕ абон аразӕм Ирыстонӕн нӕ бон цы у, мӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ размӕ кӕнӕм, мӕ мӕмӕ гӕсгӕ уым зындгондӕй ницы у алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс, цӕмӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕ размӕ кӕна. Мӕ ӕз уым зындгондӕй ницы уынын, ӕз уым ӕрмӕстдӕр уынын ме мбӕстагон хӕс уый, мӕ алкӕмӕн дӕр у йӕ хӕс, кӕм исы. Ӕз абон дӕн торговый представитель Южной Осетии в Российской Федерации, мӕ хӕс мӕм уый аразын, мӕ уым зындгондӕй ницы, просто арӕхдӕр зынын. Мӕ абон смах та кӕм стут, уым дӕр уӕ хӕс у дзӕбӕх ахуыр кӕнын. Дӕ бон хорз, мӕ ном у Гаджиты Максим. Таймураз, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у ӕмгардзинад? Ӕмгардзинад у, куыд цыдӕр кӕсы Хуыцауӕй дӕтгӕ у фыццагдӕр. Кӕсы сӕмбойдӕ мӕнӕн ме мбӕлттӕ сты, мӕ мгӕрттӕ сты иуылдӕр мӕ скъолайы кӕимӕ ахуыр кодтон, мӕ кӕимӕ схъомыл дӕн, уыдон сты мӕ иу дыууӕ ныхасы мӕ бон у форстайыл дын радтон жопп. Мӕ ӕмбалмзинад у, мӕнмӕ гӕсгӕ, уарзондзинад фыццаг сыгъдӕгзӕрдӕ мӕ мӕ доверие кӕсы хуйнофтӕ, цӕмӕй кӕрӕси макуы спредавод кӕной ӕмбӕлттӕ мӕ кӕдон, фӕлӕ ӕмгорзинадӕн дӕр ис дӕрдтыл хъуыдыйӕн ис мӕ уӕддӕр цыдӕр везение уый. Дзӕбӕх ӕмгӕлттӕ дын кӕд Хуыцау рарвыста, уӕд ӕй хъуамӕ дӕхицӕн ӕмбарай. Мӕн ис уӕлдай лӕппу, чызг у мӕнӕн ме мбӕлттӕ чызджытӕ дӕр сты, лӕппутӕ дӕр сты. Мӕ хъуамӕ ӕмбарай, цы хуызӕн хорзӕхтыл ӕрцыди. Дӕ бон хорз, мӕ ном у Джиоты Дайана, чи у дӕ уарзон фыссӕг? Фыццаг бынаты мын ис Къоста, Хетӕгкаты нӕхи фыссӕг, фӕлӕ уже цъус куы фестырдӕр дӕн, уӕд фӕрсын дӕр фылдӕр райдыдтон, уый тыххӕй мӕ ме мбӕлттӕ уыдысты, чидӕртӕ мӕ куы уӕд-иу мӕнмӕ дӕр здӕрзын, цӕмӕй истытӕ зӕгъон ӕмӕ дыууӕ копейкы дӕр бавӕрон ныхасы, уый тыххӕй райдыдтон фӕрсын мӕ тынг бауарзтон мӕ мӕ абон дӕр сты уыцы чингуытӕ мӕ подписьтимӕ Эрих Мария Ремарк немыцаг фыссӕг у начало прошлого века Хемингуэй исчи исты фарста Хемингуэйы Эмиль Золяйӕ та Мӕ афтӕ бирӕ фыссӕгтӕ мын нал и рӕстӕг. Мӕ сӕмӕ домын, мӕ мын журын. Ӕз адӕймаг искӕмӕн исты куы журы, уӕд уый тыххӕй инӕ мӕ мӕнӕ это зындгонд или нӕ зындгонд ӕссарды нӕма раджы журын искӕмӕй, фӕлӕ ӕз уын мӕнӕ мын смоханӕй сӕмӕ журын ахуыры тыххӕй, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ не рӕстӕг нал и чиныгуытӕ фӕрсын. Мӕнӕ афтӕ мӕ фӕндын байдайдзӕн. Иу бон афтӕ хӕдзары, мӕнӕ куыд уарзтон, афтӕ мӕ диваныл ӕрбад, бостӕ бавӕр дӕ къухты бын, мӕ фӕрс афтӕ истытӕ. Мӕ ерын иншаллмӕ ис ахӕм фадат, уӕд мӕ пайда кӕнут мӕ. Уӕ бон ссас уыйас фӕрсут. Уымӕ, уымӕ ӕнцондӕр хӕссӕн искӕдӕм куы сӕуат, или исты хъуыддагмӕ куы сӕуай, уымӕ ӕнцондӕр дын ничоджын демӕ айсын. Дӕ хорз, мӕ ном Битеты Давид. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕ? Райгуырӕн бӕстӕ, уарзондзинад, райгуырӕн бӕстӕ. Ставтӕ, кӕдон дӕхуыдтӕг дӕхимидӕг хъуамӕ схъомыл кӕной дӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ мӕнӕн мӕ уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕм ӕз йӕ хъомыл кӕнын райдыдтон, куы федтон Ирыстон. Ирыстон алы къуымы дӕр куы азылдтӕн, уӕд уыцы хорз адӕм кӕсы сӕр Ирыстоны хъӕуты, хӕхты, хохаг адӕм, Чысаны, Ленингоры, Знауыры адӕм. Мӕ уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕм у Сос фылдӕрӕй феной мӕ базоной. Мӕнӕуи. Уый студентты клуб у Аполлон, кӕсимӕ ӕз мӕ фыццаг къахсӕфтӕ сарӕзтон. Мӕ федтон нӕ рӕсугъд кӕмттӕ, нӕ рӕсугъд диссаджы суӕрттӕ, нӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ, нӕ рӕсугъд хохаг адӕм, нӕ хохы цъуппытӕ ӕз стӕйддӕр хӕхтӕн ӕмисол куыд ӕрджыдтӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕм уарзондзинад у фылдӕрӕй хъуамӕ базоной. Мӕ макуы зивӕг кӕной, куы дын у фадат. Дӕ бон хорз, Таймураз. Мӕ ном у Цыхуырбаты Эдуард. Дӕ цард ахӕм адӕймаг ис, кӕцыимӕ уынаффӕ кӕныс? Иу дӕр нӕ ахӕм адӕймаг, цалдӕр адӕймагимӕ, цалдӕр адӕймаг мын афтӕ кӕдонимӕ ауынаффӕ кӕнын. Ахӕм фарстатӕ, кӕдон уыдон мӕнӕй фылдӕр ӕмбарынц, мӕ сӕм бахатын байдайын, мӕ сӕ ракурын сӕ мнение. Иры мын айразмӕ дӕр стӕр праздник арӕзтам. Мӕн бирӕ уынаффӕтӕ радтой, ахӕмтӕ кӕдонӕй спайда кодтон, мӕ тынг джиах рацыди. Мӕ уый мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ис бирӕ опытный адӕм. Мӕ уый мӕнмӕ кӕсы хорз зӕнджын, мӕ опытный адӕм адӕймагӕй стӕр уынаффӕтӕ райс. Куыннӕ цалдӕр адӕймагмӕ бахатын байдайын. Мӕ сӕ бафӕрсын байдайын, абон ды куыд хъуыды кӕныс? Рымбырд кӕнын уынаффӕтӕ. Джӕббӕхджы райсом ӕхсӕвы бафынӕй кӕнын, райсом джы яичница саразын. Бахӕрынӕй. Ма афтӕ хъуыддаг аразынмӕ. Дӕ бон хорз, Таймураз. Мӕ ном Бесаты Мария. Ӕрӕджы Сатихъары ды сӕвӕрдтай цырт Дыгъуызты Горигӕн. Кӕцӕй дӕм сӕвзӕрд уыцы фӕндон? Куыд ӕй зонут, смох кӕцы год рождения тут фылдӕр вообще? 2010 год. Восьмой. Омӕ дзӕбӕх у мӕ Ирыстоныл цы зындзинӕдтӕ цыди, уыдон ӕрмӕстдӕр зонут понаслышке. Мӕ хуыцау ахӕм амонд раттӕд мӕ макуы мах Ирыстоныл зӕрзинӕдтӕ, фӕлӕ ахӕм рӕстӕджытӕ уыди мӕ Ирыстоны ивӕд хъуыди хъайтартӕ. Афтӕ, афтӕ ӕрлӕууыдысты фарстатӕ Ирыстоны раз. Мӕджы хъуыди хъайтартӕ, кӕдон ссард уыдон дӕр, чи джы ахуыр кодта, чи джы школьниктӕ дӕр джы уыди, ахӕм хъайтартӕ нӕм уыди. Нӕ хӕдбарзинад куы хъахъхъӕдтам мӕ куы тох кодтам знагы ныхмӕ, уӕд мӕ уыдонӕй сӕ иу уыди Горик. Ивадыл ссӕдз азӕй цъус фылдӕр сыди, ахуыр кодта Уырысы. Мӕ куыддӕр фехъуыста мӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл ис зындзинӕдтӕ мӕ хъӕуы йӕ хъайтардзинад. Уӕд йӕ хъуыддӕгтӕ ныууагъта, йӕ фӕндтӕ, ахуыры сомбон ныууагъта мӕ ӕрсыди. Мӕ райдыдта йӕ ркасти, мӕ райдыдта йӕ хъӕу хъахъхъӕнын знагӕй. Мӕ хъахъхъӕдта, мӕнӕ махсӕй кой кодтам, просто ӕгинӕ хъахъхъӕдта, хъахъхъӕдта стыр хъуыдыимӕ, стыр афтӕ в хорошем смысле этого слова с большой смекалкой. Афтӕ мӕнӕ куыд мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ уровень уыди, куыд мӕнӕ Уырысы великий полководецтӕ, там Барклай де Толли, Кутузов, Суворов, мӕ Горик дӕр. Ирыстоны масштабты уыди ахӕм уровень, кӕсы системӕ ныхас загъта, что йӕ хъӕу нӕ ныууадджени, мӕ иннӕтӕ дӕр йӕ бакастысты мӕ Гоццӕм ӕркастис ӕмӕ хъӕу баззайа, рымбырд кодта хъӕуы равзаргӕ лӕппутӕ мӕ бахъахъхъӕдта йӕ хъӕу знагӕй. Мӕ ӕз уыдтӕн Васюхъӕн, ивӕд мӕ уыдтӕн ӕвдисӕн йӕ къайтарджинӕдтӕн. Мӕ мамусы хъуыды рцыди, афтӕ зӕгъон мӕ мӕнӕ гыццылӕй ӕрхъуыды кодтон, афтӕ дӕр мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди, фарон ична стыр бон уыди, мӕ мӕхсӕн ныхас загътон, уым мемӕ ма уыдысты ме мбӕлттӕ, мӕ хистӕр ӕмбӕлттӕ, Бала Бестауты, мӕ фынгыл бадтыстӕм. Мӕ афтӕ ныхас загътон мӕ иннӕ ичномӕ, сӕмӕ сырцаразӕм, мӕ сарызтам, иннӕ ноджы срӕсугъддӕр кӕнджыстӕм, афтӕ джиджӕ халиауджени. Мӕнӕ Горик йӕ сӕрд радта йӕ райгуырӕн бӕсты сӕрдӕй сӕйрагдӕр ниси. Мӕ йӕ йӕ сӕрд радта уый тыххӕй махӕн радта. Сӕмӕй мах абон сӕрӕм рӕсугъд хӕдбар Ирыстоны. Мӕ гъуымӕн барӕм мах, ӕз уӕм смах уже гыццыл сывӕллӕттӕ нал стут. Мӕ гъуымӕ мах ӕмбарӕм, мӕ Горикы хуызӕн лӕппутӕ систой, мӕ нӕ абоны Ирыстоны тыххӕй радтой сӕ сӕрттӕ. Уыдоны дӕр фӕндыдаид бинонтӕ скӕнын, бӕстӕтыл азилын, сӕрд фенын, мир фенын. Фӕлӕ систой мӕнӕ нӕ мах тыххӕй, радтой сӕ сӕрд. Малкӕмӕн дӕр махӕн у йӕ хӕс, цӕмӕй мах дӕсхатт фылдӕр кусӕм, мӕ чи ахуыры, ахуыры аразӕд, чи йӕ куысты, чи, чи кӕм ис, уым хъуамӕ кусӕм, цӕмӕй сӕ зынаргъ сӕрдтытӕ уӕгъды дӕтт морсӕуой. Ирыстон цӕмӕй ноджыдӕр размӕ цӕуа, уый тыххӕй цы хъӕуы аразын дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ? Мӕнӕ бирӕ фӕныхӕстӕ кодтам уже шы хъӕуы аразынмӕ. Иу хатт дӕр ма мӕ бон у зӕгъын, мӕ мӕ гӕсгӕ алчидӕр раст хъуамӕ бамбара, шы хъӕуы аразын. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ алчидӕр кӕм исы, уым хъуамӕ сынчайа йӕ дыстыл мӕ куса, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ды скъолайы, ӕз торпредствойы Москвайы, мӕнӕ нӕ оператортӕ дзӕбӕх кадртӕ исуй, мӕ алчидӕр кӕм исы, уым хъуамӕ куса мӕ уа профессионал. Царды дӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайыс? Цӕмӕй афтӕ сӕроны мӕ цӕмӕй мӕ цӕсгом макӕмӕй ӕмбӕхсон, мӕ макӕмӕй ӕфсӕрмы кӕнон, ма цӕмӕй мӕ макӕй фӕсайон, цӕмӕй цы хъуыддагыл хӕсын, уый кӕронмӕ бакӕнон. Ме афтӕ бакӕнон кӕронмӕ, цӕмӕй йӕ рӕстӕг куы рцӕуа мӕ цӕмӕй ӕндӕр исчи уже кӕна дарддӕр. Уӕд ӕй райса дзӕбӕх хуызы мӕ сӕйрагдӕртӕй сӕ иу хӕс у, цӕмӕй уон ӕнтыстджын. Дӕхи мидӕг цы миниуӕг нӕ уарзыс ӕмӕ ма нын зӕгъ цалдӕр миниуӕджы, кӕцытӕн аргъ кӕныс иууыл тынгдӕр? Худын мӕхиуыл уарзын тынг. Мӕ тынг дзӕбӕх мын росӕн бойдой, мӕ ме мбӕлтты дӕр худын кӕнын бойдой. Мӕхуыдтӕг мӕхиуыл куыд худын, уый уарзын мӕхи мидӕг тынг. Нӕ уарзын та уыйас сты, уыйас кӕдон нӕ уарзын. Мӕ бон изӕрмӕ тохы дӕн семӕ сынӕуарзын, уыдонимӕ зивӕгимӕ тох кӕнын, зивӕггӕнаг дӕн тынг, фӕлӕ йӕ тохы бон изӕрмӕ тох кӕнын йемӕ. Мӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ уарзын, бирӕтӕ цыдӕртӕ, фӕлӕ тох кӕнын семӕ бон изӕрмӕ. Мӕ уый дӕр уарзын, уӕддӕр сӕ рамбулын байдайын, мӕ зивӕг рамбулын байдайын. Мӕ мӕнӕ мӕ къухтӕ кӕй нӕ уарзын, уый дӕр уарзын. Мӕхиуыл худын уарзын, мӕ мӕ къухтӕ кӕй нӕ уарзын никуы, уый дӕр уарзын мӕхи мидӕг. Адӕмы мидӕг ӕз уарзын фӕлмӕн афтӕ зӕнджын зонд уарзын адӕмы дзӕбӕх сныхас кӕнын, чи зоны адӕймаг, чи фӕлмӕн у адӕймаг, чи зоны барын, ахӕм цыдӕртӕ, ахӕм миниуджытӕ уарзын адӕмы. Мӕ вообще адӕмы уарзын, просто адӕм кӕй сты, уый тыххӕй. Дӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвитыс? Сӕрибар рӕстӕг мын вӕййы ӕрмӕстдӕр фыны мидӕг, фынӕйӕ. Афтӕ сӕрибар рӕстӕг мын ӕрмӕст куы фынӕй кӕнын, уӕд. Иннӕ рӕстӕг иуылдӕр рвитын исты пайда уымӕ хӕссын уарзын афтӕ исты. Исты ӕлхъуыды кӕнон, пайда хӕсгӕ уарзын ӕрвитын, фӕлӕ мын сӕрибар рӕстӕг ӕрмӕст фынӕй. Цы дӕ фӕндид раздахын дӕ раздӕры цардӕй? Мӕ раздӕры цардӕй мӕ сфӕндид раздахын. Дзӕбӕх фарста у, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ницы. Иу гром дӕр ницы раздахин. Иу дӕр ма дызӕрдыг кӕнын, иу дӕр ма раздахин. Афтӕ ма мӕнӕ иу скъолайы ма восьмой классӕй, даже восьмой нӕ, восьмой одиннадцатимӕ ма иу хатт куы ахуыр кӕнин. Дӕ бон хорз, Таймураз, мӕ ном у Кокойты Мария. Ирон адӕммӕ бирӕ ӕгъдӕуттӕ и. Уыдонӕй ды иуыл сӕйрагдӕрыл кӕцы нымайыс? Бирӕ адӕмтӕ мӕ бирӕ паддзахӕдтӕ федтон мӕ мӕнӕ хистӕрмӕ сахастис махмӕ. Кӕсы нӕй зӕххы цъарыл никуы хистӕрмӕ сахаст нӕм ис. Уый у мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр ӕгъдау. Мӕ ӕмткӕй не гъдӕуттӕ иуылдӕр сты диссаджы ӕгъдӕуттӕ. Чысылӕй дӕ уарзондӕр хъазӕн цы уыдис? Мӕнӕ ахъуыды кодтон мӕ. Афтӕ ӕвӕццӕгӕн зӕгъон мӕ цыдӕр хъазӕнтӕ ахӕм рӕстӕг уыди уӕдмӕ. Ирыстоны бирӕ сывӕллӕттӕ мӕнӕ мӕ рӕстӕджы сывӕллонӕн хъазӕн хъазын куы хъуыди, уӕд махӕн уже нӕ хъуыдытӕ уыдысты цъус ӕндӕр сӕуылдӕр. Мӕ мын афтӕ зӕгъун ницы хъазӕн мын нӕ уыди сӕйрагдӕр уарзон хъазӕн. Уже махӕн уыди ахӕм рӕстӕг Ирыстоны уӕдмӕ. Уӕд гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр 15 азыдтӕ, 16, 14 азыд ахӕм примертӕ дӕр джи, кӕдон уже мигӕнӕн райстой сӕ къухмӕ мӕнӕ Ирыстоны сомбоныл тох кодтой. Фӕлӕ уӕд вело уарзтон стынг афтӕ. Уыди мын уыди. Вело уыди мӕ уый тыххӕй мӕ гыццылӕй дӕр уарзтон. Сӕуын уынын мӕ сыдӕйддӕр связан уыди вело уыди мӕ уарзондӕр хъазӕн. Дӕ ныййарджытӕ дын иуыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой? Мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн сыдӕйддӕр фӕкой кодтон, уыдон иуылдӕр ныййарджытӕй нӕ сӕуынц. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу фӕзӕст кӕсы баззади мӕ зӕрдӕйы, мӕ хъуыдыйы, уый цӕмӕй ма фӕхудинаг кӕнон мӕ хӕдзар, афтӕ сӕроны мӕ уым бирӕ миниуджытӕ, бирӕ фарстатӕ иу седы, цӕмӕй бинонты хӕдзар ма фӕхудинаг кӕнон, махӕм дӕр ма саразон, цӕмӕй мӕ ныййарджытӕ искӕмӕй искӕйдӕр сӕ цӕсгом сырх кӕна мӕн тыххӕй. Цӕмӕй фӕсивӕд ӕнтыстджын уой, уый тыххӕй сын цы бауынаффӕ кӕнис? Мӕнӕ кӕм стут, уым уӕ дыстыл схӕссут мофтӕ, ӕркӕсут уӕ хъуыддаджытӕм, ахуырдзинадмӕ, уӕ спортмӕ, мӕ уӕхскуӕзӕй кусут, уӕхскуӕзӕй мӕ хъуыды кӕнут, мӕ Ирыстон абон куыд хорз у, мӕ куыд размӕ зыд сӕуы размӕ мӕ йын цы фадӕттӕ и, уымӕй просто сӕмӕ спайда кӕнут. Мӕ иу цыдӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ хъуамӕ ӕмбарат сымах, мӕ ай у уӕ райгуырӕн бӕстӕ, уӕ райгуырӕн зӕхх. Мӕ алчидӕр ӕй йӕ бон куыд у, афтӕ йӕ зӕхх хъуамӕ рӕсугъд кӕна. Чи зӕхх кусынӕй, чи ахуырӕй, чи спортӕй, мӕ мӕнӕ мӕ уый фӕнды смохӕн. Зӕгъӕн, мӕ кӕм стут сыф шы фӕндагыл слӕууат, уым рӕсугъд кӕнут уӕ Ирыстон. Чи сараза, уым хъуамӕ уа размӕзыд. Мӕнӕ мын уый фӕнды смохӕн зӕгъын. Таймураз, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Кайтма Ирыстоны дзӕбӕх рӕзы ног фӕлтӕртӕ ӕмӕ ног тыхтӕ нын Хуыцау дӕтты мӕнӕ адоны хуызы минӕг. Фарстаты хсӕн ахӕм тӕвд кӕцытӕ дӕм арӕх фӕдӕттынц? На, бирӕ фарстатӕ уыди, кӕдон мӕм джохот радтой. Мӕ дзӕбӕх рӕсугъд фарстатӕ уыди. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зынӕй ницы уыди фарста дӕр. Мӕм зын нӕ фӕкуыста. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ. Уӕдӕ, смох хонгӕ кӕнут, уыйеддӕмӕ. Стыр бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Дзӕбӕх ут. Чызджытӕ, зӕгъут ма мын уӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис фембӕлд. Таймураз нын цытӕ загъта, уыдон хъуыды кӕндзыстӕм, мӕ сӕ нӕ царды спайда кӕндзыстӕм. Таймураз мын цытӕ фӕдзырдта, уыдон мын дысты тынг цымыдисон ӕмӕ бузныг ын кӕй абон кӕй ӕрбацыди.